The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai chibai. Chanchinthar puongtu Mrs Thangsim Zosanate. A hmasain chanchin langsar zuolhai suklangna lo hei nei ei tih. Vangai le Hmarbiel inkar Zawlsuliena lirthei le mihriem thak kaitu ding lawng lien inṭhut a nih. Election neina ding Assam State sunga National Highway siemna ding crore 34,000 tla. Manipur University-a nuhmei Vice Chancellor intel hmasa tak dingin Professor S Sanatombi Singha ruot a nih. Central Board of Secondary Education chun pawl 10 le 12 hai exam hun ding a puong ta. US-in Myanmar sawrkar hrem dingin a vo. Chapecoense club chu Brazilian top flight league-a a kaisang. Chanchin kimchang lema ngaithlakna lo nei ei tih. Vangai le Hmarbiel inkar Zawlsulien hmuna Tuiruong rala lirthei le mihriem thak kaitu ding lawng lien chu zani hmasaka inthok ta khan inṭhut ṭan a lo ni ta. Lawng lien pahni ṭingmata an isiem Tuiruong ral inthak kaina hi Reverend Vanlalringa Darlong, Vangai Presbytery Superintendent EFCI-in ṭawngṭaia Pathien kuoma inhlanna a nei a. Vangai le Hmarbiel mipuihai insirpawna suk awlsamtu ding lawng lien inṭhuta um le inzawma hmalatu Vangai Sub Divisional Officer Pu Derek L Khawbung le Village Authority Association hai chunga mipui an lawm hle. Assam rama Hmarhaiin Hmar Autonomous Council Crore and Satellite an nawrna le inzawma inremna thuthlung ziek a ni vat beiseina le Central State le Hmar People Convention Democratic, HPCD, hai inkara settlement talk nei a hun nawk ta leia bawzui ṭulhai zu bawzui dingin Pu David L Hmar, Chairman, Hmar People's Convention Democratic, HPCD, Assam Region inrawina hnuoia palai insiemin Tulbul ni 29 khan SB Office Guwahati-a an zu leng lut. Thulaknain a tarlang dan chun HPCD hotuhai hin Additional Director General Police H Dutt inhmupuina neiin State Assembly inthlang nei nawk hma ngeia Chief Minister le inbiekna nei dinga ADCP hin appointment a lo sukfel dingin thu an sukthluk a. HPCD Assam Region thil ngiet chungchang ngaiven dinga sawrkarin ama H Dutt inhmupui dinga palai a hung tir thu HPCD palaihai hi a lo hril niin thulakna chun a tarlang. State Assembly inthlang neina ding Assam State sunga National Highway siemna dinga cheng vaibelsie 34,000 thlak a ni thu le hi zat sum hmang hin National Highway kilometer 1300-a sei siem dinga ruohmanna siem a ni thu Finance Minister Nirmala Sitharaman chun a hril. Hi baka hin Assam le Bengal-a nuhmei le naupanghai hamṭhatna ding thil vaibelsie 1000 sengna scheme fepui a ni ding thu a puong bawk a. Tuta inthok kum 3 sungin Assam-a National Highway kilometer 1300-a sei siem zo a ni ding a nih, tiin Nirmala chun budget chungchang a hril huna a hril. Assam Chief Minister Sarbananda Sonowal chun Twitter fe thlengin Union Budget kum 2021 chungchang hrilin hrat taka ram sukhmasawnna ding thil a nih tiin an pak a, thlai chingna, ram intodelna le inchukna thila ram thar New India chuongkaina ding khawp budget a nih tiin Assam Chief Minister hin a hril zui. Professor S Sanatombi Singha chu Manipur University-a nuhmei Vice Chancellor hmasa tak dinga ruot thar a nih. Ama hi Manipur University Manipuri Department-a Professor sinthaw lai mek a ni a. Manipur University Vice Chancellor in charge Professor Amar Yanam chu liem ta Pathienni khan a sina inthoka lo chawl ta leiin ama hmun hluo dingin Professor S Sanatombi Singha hi ruot a nih. Manipur University-a Professor senior tak a ni tak leiin Professor S Sanatombi Singha chu Manipur University Vice Chancellor in charge dinga ruot a nih. Ama hi kum 65 a tling chen annawleh Vice Chancellor thar ruot a ni hma po Manipur University in charge sin hi a chel ding niin Registrar Manipur University thusuok chun a tarlang. Manipur Congress Party sunga inchuk lai le ṭhalaihai chu tulai India rama thau tui man pung hrat dodalnain Malom Oil Depot Imphal Manipur hmuna zani hmasak Thawṭanni khan dodalna an nei. Manipur Pradesh Youth Congress Committee, National Student Union of India, NSU Manipur le Seva Dal Workers member le volunteer hai chu hi dodalna a hin an ṭhang. Dodaltuhai chun NDA sawrkarin petrol, diesel le LPG man a suksang chu demin na taka an sawisel hle thuhai an hril a, sukhnuoi dingin an nawr a nih. Meghalaya sawrkarin thau tui man a suksang chu ennawnna a nei ding thu Chief Minister Pu Conrad Sangma chun liem ta Thawṭanni khan a hril. State sawrkar le mipuihai ngirhmun en zing puma a tu tieng tieng ta ding khawma phurrik taluo siem naw dan ding lampui zawng chu tu hria ding chun thil poimaw tak a ni thu Pu Sangma chun a hril. Meghalaya sawrkarin taxi chuong manhai ennawnna neia a siem ṭha naw chun ti le state sawrkar kuoma sie an chawi an pek dinghai a sukhnuoi naw chun vawisun Thlavul ni 3 a inthawk The Meghalaya Joint Action Committee of Commercial Vehicle hai chun tiem chin um loa nuorna an nei ding thu an hril a. Petrol man litre-a cheng 91 zet a tling ta leiin sie an chawi ding chu sukhnuoi dingin sawrkar chu ngenin taxi chuong man khawm ennawn dingin sawrkar an phut thu MJACCV Chairman Pu Wandonbok Yarwa chun a hril. An thil ngenhai sukpuitling pek an ni naw chun tiem chin um loa nuorna an nei ding thu a hril sa bawk a. Hieng lai zing hin MJACCV haiin sawrkar kuoma memorandum an pek lut chu Transport Department tieng thawn a ni tak thu Deputy Chief Minister Pu Prestone Tynsong chun a hril. Mawphurtu bik department haiin ṭha taka enfelna an hung nei hnungin cabinet hmaa rel fel dingin hung put lut thei an tih tiin Pu Tynsong chun a hril. Tu ngirhmuna ding chun taxi chuong man sukpung a ni ding le a ni naw ding iengkhawm a lan hril thei naw thu Pu Tynsong chun a hril sa. Central Board of Secondary Education, CBSE chun zani khan pawl 10 le 12 hai exam hun ding a puong a. Pawl 10 le 12 hai hin a ruolin Thlaphur ni 4 khin exam ṭan an tih. Thlado ni 7 a pawl 10 haiin exam an zo ding ti a ni laiin pawl 12 hai chun Thlado ni 10 khin an zo chau ding a nih. CBSE hnuoia pawl 10 le 12 inchuk lai hai hin dan pangngai chun practical exam hi Tulbul thlaa neiin written exam hi Thlavula an nei hlak a. Thlaṭau chena exam an zo ta hlak. Hripui inleng leiin exam hun ding hi sukhnuk a ni a. Ram pheka inchukna hmun school hai hi COVID-19 inleng leiin nikum Thlaṭau a khar a ni hnung Changer ni 15 a inthawk hmun ṭhen ṭhena hawng nawk a ni a. Nikum board exam a zat ve an nei hnung le exam laklaw lai chu sawnin March thlaa sawn a ni a. Hi hnung hin exam ṭhul zuia umin a tawpa assessment scheme hmangin result puong a lo ni ta. Farm law dodalna le inzawma dan pe hela che kut sinthawtu mana umhai insuo an ni theina dinga dan ang taka hmalapuitu dingin Congress chun team a siem. Congress Legal Department hin zani khan inkhawm koin kut sinthawtuhai hmakhuo ngaia an hmalakna le Anni ṭhangpuitu ding team siem a ni thu va hril hriet dinga dodalna neia kutsin thawtuhai inkulna hmuna hai va fe an rel tluk a. State palia district tina intang le mi inhmang zela va dap dawk dinga dan hre mi an iruoihai hming khawm Legal Department chun mipui hrieta a tlangzar ding a nih. Delhi Police chun thusuok siemin kutsin thawtuhaiin buoina an siemna le inzawma dan loa man tu khawm an um naw thu hrilin thuvuongva ringa hung intau lo dingin mipui an ngen a. Tu chena kutsin thawtu mi 44 laka thubuoi ziek lut a ni tak thu le mi 122 man an ni tak thu an hril bawk. Mana umhai chanchin kimchang Delhi Police website fe thlenga hriet thei a ni thu khawm an hril. Hieng lai zing hin Punjab, Haryana le Western Uttar Pradesh-a inthawk farm law dodalna va zawm dinga kutsin thawtu inthawk dawk inlauin Ghazipur, Singhu le Tikri ramria venghimtu pawlhai lut sapin venghimna khau nawk zuolin an fepui a. Ramri laia mipui chettlatna thlithlai dingin drone hmangin thla an lak zui zing a nih. Kutsin thawtuhai intelkhawmna Farmers Union chun tuta thla ni 6 khin ram pheka chakka jam ko an tum. Hi ni hin National Highway le State Highway hai dang an tum thu liem ta Thawṭanni khan an puong. Kutsin thawtuhai hin nuorna an neina hmun le a se vel lai internet sawrkarin a sukchawl pek le sawrkara inthawk suknawmnatna chi dang dang an tuokhai dodalna dinga chakka jam hi an ko an tum thu an ṭhuoituhai chun an hril. Thlavul ni 6 sun dar 12-a inthawk zantieng dar 3 chen lampui dangna hi nei an tum niin thulakna chun a tarlang. Thawṭannia Union Budget kum 2021-22 suklanga um a khawm hin kutsin thawtuhai hrietfuk an ni naw thu hieng farm law dodala nuorhai hin an hril a. Nuorna an neina hmun laia tui le meivar pekna khawm sawrkar chun a hrek leiin tui le meivar khawm an nei ṭha naw thu an hril lang bawk. Tractor to Twitter ti hming chawia kutsin thawtuhai intelkhawmna Sanyukt Kisan Morcha haiin Twitter account an siem khawm sawrkar thupeka khukhir a ni thu khawm an hril. 2002 kuma American journalist Daniel Pearl ṭhuoihmang le that a nina thubuoia mawphurtu taka ngai Ahmed Omar Said Sheikh an tang hlumna ding jail pindana inthawk an rang thei anga suoka sawrkar rest house tienga insawn lut dingin Pakistan Supreme Court chun zani khan thupek an suo. Sindh High Court-in nikum Mimtuk thla ni 24-a Sheikh insuo dinga thupek a suo dit loa Sindh sawrkarin Pakistan Supreme Court-a a hekna thu zani khan roreltu pathum inṭhungna dawkan chun ngaithlakna a nei a. Sheikh hi tuta an tangna pindana ni dang la sie zui a, chu zoa venghimtu le rest house tienga sawn dawk dingin Supreme Court chun thu an suo ta a nih. Thulaknain a tarlang dan chun British-a pieng Sheikh hi rest house-a hin mobile phone le internet a hmang phal pek ni nawng a ta, a sunghai ruok chun zing dar 8 le zantieng dar 5 inkar an va kan thei hlak ding a nih. Tulbul ni 28 Supreme Court chun Daniel Pearl thinaa thubuoi nei Sheikh le mi pathumhai chu thiem inchanga insuo zalen dingin thu a sukthluk a. Amiruokchu provincial sawrkar Sindh government chun Supreme Court thuthlukna chu Khingletin court chun rest house-a sek lasi phawt dingin thu an suo zui ta a nih. American chanchinbumi le firfekhaiin a lu an tan Daniel Park a thina thua thubuoi neihai Supreme Court-in insuo zalen a tum hi US chun na taka soiselin Washington-a sek a khaihlumna ding an buotsai thu US chun a hril a nih. US President Joe Biden-in Thawṭanni khan Myanmar sipaihaiin Aung San Suu Kyi, de facto leader le National League for Democracy Party hotuhai an man leiin White House-in thusuok a siem. Myanmar sipaihaiin mipui rorelna sir hrilin hun sawt tak an thawka ram lo keihruoitu le democracy mei sukchawktuhai an hremna an hlip vat naw chun United States-in Myanmar democracy leia hun sawt tak hrekna kan hlip ta chu sukthar nawk a ni ding. United States hin democracy vawng nungna ding a ni phawt chun khawlai hmun le huna khawm hma kan lak pei ding a nih, tiin a hril a. Secretary of State Antony Blinken khawmin Myanmar sawrkar sipai thahratna hmanga paithlaka um chu na takin a dem a. Myanmar sipaihai chu an chet dan thlak vat dingin an hriettir bawk. White House Press Secretary Jen Psaki chun Myanmar sipaihai chu hawihawmna khawm nei lo tiin a soisel bawk. British Foreign Secretary Dominic Raab khawmin Myanmar mipuihaiin indik taka inthlang an nei hi inza pek ding a ni thu a hril. UN Secretary General Antonio Guterres aia thupuongtu Stephane Dujarric chun Myanmar sipaihaiin Suu Kyi, President Win Myint le ram ṭhuoitu dang an hren hi kan dem tak zet a nih. Mipui dit dana Myanmar ro inrelna fe pei dinga thil ṭha lo tak a nih a ti ve. Kum 2016 kuma an club vuongna thlaka a sunga chuong mi 77 laia 71 zetin an hringna an chan hnungin Chapecoense chu nasa taka intuoi tharin kum 2021-22 season chu Brazilian Serie A an khel thei nawk ta ding a nih. Hi kum, kum 2016 Thlaphal thla khan Santa Cruz de la Sierra, Bolivia hmuna inthawk kum 2016 Copa Sudamericana final inkhel dinghai hi LaMia Flight 2933-a vuong suokin Colombia rambung Medellin khaw kawl lai an vuongna hi a chang suol a. Serie B-a point 73 an hmu le inzawmin Serie B title an lak a. An hnuoi chara um American Mineiro haiin point 73 tho hmu hai sien khawm goal thun rawn zata an inhnuoi lem leiin Chapecoense hai hi champion zuiin Brazilian Top Flight League-a inpet thei dingin an lo inpet kai ta a nih. Le khanghai po kha voituka chanchinthar ei hung puong lang le suklang theihai chu an nih. The Hmar Times chanchinthar thlirtuhai hun hmangin hoi.